Got me surrounded. I don't wanna die! You are the best. Another one. Thanks. Survivor in danger. Creeps. I need help. Under attack. Hurry. Life saved. Best. Bann de noob. Mo ena li, hein? Sa zwe to ti dir mwa triple jump. Ok. Tann mo mem la, mo ekout nanye. Ah non, tann mwa korek. Mwa, ninja la. Bravo. Mo bien Jessie, se blan, se blan. I guess we're gonna walk through this again, so pay attention. Zot vinn la, pa pou met avan zot mem, serye? Catching up? Of course, but mastering any skill requires repetition and practice. Are you serious? This is a three-step process. Where is it? There it is. Now it's mine. Pa fer nanye, mo fer live pou kapav trouve ki mo pe fer. I hope you're not. This should be very easy. Take a hit! Storm Freaks! Survivor in danger. Need help! I'm under attack! You are the best. Good save. Wounds extremely mortal. Kit toutswit. Tere, mo pena. Mo pena nom mo ti tax, mo met dir kouma enn sanz nom. Mo pa gagn letan pou met enn nom. Ki mo mete, hein? Survivor in danger. Fortnite, Save the World Challenge, sa ki zafer, ki mo fer? Sanse. Pa fer mwa sanz nom la, met li Ezekiel the Noob la, hein. Mo ena ankor sirvivan pou sove. Wi, enn dernie. Tay. Mo rat, mo rant lor live gaming akoz mo pena rol pou fer sa live la. Another saved life. To bien fer rantre. To trouve to ena rol aster. Get mwa, zis sove lemond, gagn V-Bucks. Deside si mo pou aste pwaskay, si enn lot zafer. Demin ki mo pou zwe Sove Lemond ar lamwa, mo pou kav mo skin, mo pe zwe ar gaming, sa fer pandan. Pa gagn letan lir. Seki mo konpran, se zis Romain ki kalite gro banbi. Pou to kapav donn mwa skin, to pe zwe gaming. Bienveni dan mo live. Kouma zot trouve sa ki ena lor zafer la? De dimoun pe lager. Mo pa konpran ki se tou. 5 minutes left. Single file. Need help! minutes before I have to pull you out. Here it comes. 30 seconds left. Se mo pe dir, mo ti kone sa fer copyright. Here it comes. 30 seconds left. That was pretty heroic. That was pretty heroic. Kas sa. Ena enn ta komanter pou nanye. Mo pe ale mwa, bann de batar. Zot inn vinn dan mo live zis pou rann tan zafer. Recruits, I hope you were paying attention, because we're just getting started. Hey. You wanted to ask the commander something? Yeah, people keep saying, "Hey, Dennis, give me a burger," 'cause I got this hat on and whatever. Uh-huh. So, yeah, that's what I got going on. Great. Okay, thank you. Actually, you know, if you want, we can get you the supplies you need to get cooking. Okay, but I cook Dennis style. No matter what shift manager Andy says. Sure. Well, we've got a lot of society to rebuild before we get to shift managers. sir. reste pli fre. Epi se la. Mo ena 500 V-Bucks sa, mwa. Hein? Mo ena 500 V-Bucks sa, mwa. Mem nou get laboutik. Wi. Me Survivor in danger. Nothing we can't handle. Survivor in danger. That's right. Keep up the good work. You are the Saving lives. Awe, donn mwa finalement. Dir kouma pou ver. Ki ti pe rode la? Ah, sa. Ki sa? Ki dega 50 sa? Ah, munition, munition, non. done here? Let's run through this once more, and this time, try to expose every detail, every nuance. Share your gift. This is not how you treat a Scourge of the Seven Seas! Survivor in danger! Now don't get excited, y'all gonna get a turn. Check your map for the location of the medkit. I'm under attack! Please help! Another one! All right, we're gonna walk through this moment by moment. Listen closely, because I will not say this again. If you want to find treasure, look for treasure. That's it. See? Look. Treasure. Goodbye. I'm under attack. Survivor in danger. I need help! Oh, that's definitely a bummer. Ow! You saved my life. Another saved life. Thanks. Give up, creeps! 5 minutes left. Sorry. My contractual obligation has been fulfilled. Bye forever! Okay, Commander, you've learned Blakebeard's mythic treasure ability. Get out there and find that treasure. Survivor in danger. Monsters coming! 2 minutes before I have to blow you out. They've got me surrounded. We will fight on in your memory. softly, stab quietly, you know, enjoy the little things. Now when people say, "Hey, Dennis, give me a burger," I can say, "Okay, sure." The burgers are a hit with the survivors. Nice job, you two. Hey, do we have any word on the pylons we're seeing in the zone? Sure don't. But my scans indicate they are blue glow reactive, so... What do you say, Commander? Want to check it out? Coming up with gadgets to outsmart the storm. Well, that started an arms race. You know those rumors we've been hearing about an even more dangerous part of the storm? A corrosive storm that closes in on you. Remember how I said that would never, ever, ever happen here? It's happening here. We need to retrieve the data as usual, but this time we need to watch the storm. Exposure to the storm will hurt you. A lot. You'll take damage when you're in the storm, so keep an eye on your health. We need to retrieve the data before we're overwhelmed by the storm, so you'll want to move quickly. We only have 20 minutes. Keep an eye on the storm's movement on your map. We've got a bonus in play. Husks marching! Landing site spotted. Nice find. Any attacks from the storm's creatures could corrupt the data. You'll want to build defenses around the balloon's landing site. For me? Shucks. Enjoy the little things. This zone is about to get clobbered by a monster squall. We've got 20 minutes to evacuate the survivors. Good luck. Enemies nearby. Nothing personal. Survivor in danger. Survivor in danger. Incoming! Oh, man. No one's gonna believe this. Keep up the good work. Ouch. Survivor in danger. Really? Use some help. No one's gonna believe this. Saving lives. Survivor in danger. Incoming! Get ready. That's definitely a bummer. They've got me surrounded. Life saved. I don't want to die! Survivor in danger! More enemies incoming! Watch out! Storm spawn! I know it's a lot to ask. I really can't leave without it. Check your map for the location of the medkit. Good save. Thanks. Survivor in danger. Keep up the good work. Another saved life. What? We need more. Aw, you make it. for me sucks. Sorry. 5 minutes left. before I have to pull you out. Survivor in danger. Here it comes. 30 seconds left. We will fight on in your memory. I can't believe it! That was nearly everyone! Of storms. Time for a little R&R. Ransacking and resupplying. If you need it, grab it. You've got 10 minutes to grab anything you need. But watch out, the storm's closing in. You'll take damage in the storm, so stay moving and watch your map. Bonus objectives are in play. Husks marching! Storm Ninja. We're ready to expand again. When you're ready to start the fight, select Expand Shield from the Storm Shield console. wish I could. No can do. You serious? Sorry. Ain't happening. I can't. Ain't happening. Sorry. Wish I could. You serious? not gonna like that, but I don't care. Now that right there will cause some trouble. Now that is what I'm talking about. Whew.